Ütökeyenen sağa seren informasyonu beri sürün tahartın bühafirge köreğut, studiyağa Ivan Yakoblev'le libin, mağnay sürün sonundan bilsin. Bırabıtılstıva sağa sastaba çoğu kaydanına, el tümen deputatlara bigar gettiler. Gırjdanskaya borunağa tühöb elenmedi, onu anal uyarakka turgut alılar. Sıl bastın direkterin Rusya tühülgetigere turgut alılar, sağa serin atın kim kömüskür, bu tuğunan bugünü berige. Әмчеттер ағам састақтар жеген сылжалларғар күханалылар. Аммаға талан ағычат үләден сәргейлілер. Бүгін үттен сағаламыд әл түмен депутаттарын екес очыраттақ мұнығар бұра бұтылыстыва саңа састабын бігергеттілер, етені солтала қазда бапыру ғорыттылар. Салғы саңа сақуын барылын жүлі әқтірі. Икки күн ұстата пленарнай мұняққа опсай хүрбе вапроху көрі өқтірі. Сейлі келер материалға көрін. İl tümen ikkis uçuratta plenarnay munyağar doydu barabıtı stıvatıgar il tümen beresti biterliğin talallar. Etiyenle Sakar Üçbüyüketin barabıtı stıvatın beresti deyatelin doğuna agar. Onunla kinin sol buyatçıların onu tahınan kekke ministerler kandidatların bir gerge Күн бастыканыргар жукутаттар кистелен коластаханынан халамайын дигир окуругуттан таллылыбыт Сахамин Афанасьевы бедерациясе бетигер сенаторынан таллылар. Итенне Сахар Республикатын мырбытыстыбатын берестеде телин доохуна агар Кирилл Бычкову бегергеттилер. Ил түмени дагыны Бир Республикатын дагыны Совет Федерациятыгар сенатор бытынан жоғыннақтык бетін көндірі оның өлелі қамсызден етіғанян тұрымыд практически нагласын қоластаты өт. Сахар Үсбүйбүкетін бұра бұтыстығатын чиленлерін анағын баппұруға айыл дарқан доғына ғағар кейдейтін сүрін бәләдегі болар. Бұн ене Республика бағылға Әсен Николаев сол ұтығар кейден баран Сақар Серен салаячыларын ұғыратар тұғынан ұраққа елей баттабыды. Республика сайдытыгар саңа состав членнере улары тыны келдерига. Глава республики Саха Якутия Асен Сергеевич Николаев поставил очень четкие, амбициозные, но реалистичные и самое главное актуальные цели для работы правительства на текущие пять лет. Прежде всего, и это было подписано его первым указом, это борьба с бедностью. Итенне бүгүн народ жукутаттыра экономика, ТХ-айствата сир онна бай дол сыгыннагыларын. Таз дойдулар онна народтар жылыларга министерстволер салаячыларын кандидатураларын өйөтүлөр. Экономика министерствосу төсөгүн сүрүн салаарга болор государственный экономическая политиканы алага, онна государственный инвестиционный политиканы сүрүнүнө хам болор. Ол чарчетин өлө барыга. Бастыктын турбут ТХ министринен ананы бул итегал İkinden bu epeydiniz olur. Onunla bir hege bu sananlı anamıt ministeris olur. Tehasit ministeris vatı bulun, ekonomik ministeris vatı bulun. Bari bir bilelemet, erdi turulu sığları soruktar, uçottan turumut. Bar kalgalar turatar gatuğ, bar küsbütün okutun ruh kutu. Onunla sitihiler ağlıq bir temin, bir gerallak bir temin. Sarsın heil tümen ülete salganar. Jokutatlar törü sokongol oğunan Respublika salayatçıların siteri bir gerget yektere. Sana salayatçılar, saka senin saydıdıgar tuğulanmıt sürün soruktarı tolur oktarı. Алексей Степанов, Семен Семенов, Саха телевидениеде Жокускай. Эбенетте транспорт үле оны социальный сайды олорор же от коммунальный кахайства спорт промышленный урбан артика сайдытын онна ычат министрэ дохнастыргар каллылар. Отон Василий Ефимов инновации сыпра сайдытын онна инфокоммуникационный технология. Афанасий Ноев культура но духовный сайды министринен ананнылар. Маныс әрген әлінеға құттал суахабатың қатшыр судастыны кемітеті уларыта тұтан ғраждансқай абаруына жылаларғыр онын әлінеға олығын жағын қатшыр саңа министерствені түріттәтілер. Бұ бедіміствені Дмитрий Летчиков салайы. Onu tahanan araz bedemistiveler salayatçılarından atılar sığına beli tiketin sudarstıvına kemitetin beresedetelin ebehnehin Nikolay Boçkoftaları otun Svetlana Garyushinskaya Cırktabolu sudarstıvına kemitetin salayı. Sonu salgıbın. Bugün bütün doydur dünen Grajdanskaya Boruna küne beletener. Hügez bıhıtınan bu küne strategiçiskaya soltalağı obyekterge anal üyere gıytalılar.
İtenne araz kabanlar sağlık salak bıhını turatarga uhulucu kördürüler ulehitleri veterenleri belirtiler. Kelingi sallarga saha sergir araz grajdanske borona salatıgar bille sergir siyitaksan nehlenyeni örühüger bıhır jön türgen targan bolallargar söpteo xoboru davanyanan kaçılallargar anan ügüs üle barar. Гражданская оборона тагынча тосыса одоте кегалла хатерли биде. Бүгүнкү нәхә гражданская оборона ден именно беги нехеленебдин дойдубут нехеленетин карыстырга анаммыт сулуспа болар. Бу хулуспага бүгүнкү нәхә вантан такка служба кирер. Манна тог бар өтүттен ланкорда куна баһарны служба, медицинская служба, радиационная химическая служба та кирерлер. Ону таһанан Össe spesiyalne službalar bağlılar. İmenna ıksallak maygı bolar bıhıtıgar maygınaygı gelenler canı bıhırga üleliher službalar. Nürbattan bısta homurga ngırılan itenne bağa tünen kantarak tüersen barbıt bayıstar jekerge tergar ıçça jon kömete güz. Etini sergiye sallat jekergeni ger ola beter. 235 kiheka luz jaltata anal statuhu ineren çepçetini tuhanargan amır dastabırınya nongorot tuttar bıtam. Sallat Jonuttan kirer kördöhünü tuta ılınan Timurovskaya hamanda tiyen. Kömülher. Anal babayarın operasyonu hajır oltır bu Jonurugar. Kendiler zayafkalarından tuhpartı kömünü öngörün olur olsa bir hibi evde tübütten. O kurduğundan maskayı tahına, masaha nahına, bolun, muskilere hene bilgin bolu bu kıstık kemelinin de bel otton dediğine kabili kodon sabahını gartiyye onu gülülen olur olur. Onu tahanan otton bu manna halbut kergetleri gerem ya da tura turan halbakka bütkinler gemi kömen orahatı büt. Onu kutta tabi hep psikologları bütün ölüle heller. Fotonda onu kinler gemi engras master klasları teriye müdülele hebet, kuruglu istolları teriye tibet. Ağam sastahtargan amı dikada itinen elbaht rehin itiller ol. İhi geremçitler kırcağastarı ceylerger tiyen bire bir keliller. Kollegam Ekaterina Mosova emçitleri kıtta veteranlarga barsa sırıtta. Терапев Брас Саина Федулова 202 төлбәгәм бир итектәнәр кырҗагас квартиратыгар келлем тута Феврония Егороваттан кайдагын ыйттам көрдә иттем. Сүрәгән тебидә кеменен битегиребетәк үшүгәйдек тыныр. Ханын баттаһанын тонометр эмие чуы ыйды. Ой, спасибо. 150 на 100. Это не нормально. Aray veteran uçutal siyenlerin oskolağa atarar süpsülgenger emin iherin umdan kibihen xanıgar sakhara soçata soğuk bolan berdi. Emçit ebi emteri sürgen berdi, Anton Fevronia Nikolayevnam sahardır da ütüye köhtiyoğ sanatın ıhıktı bakkam. Kırcağastarga anammıt terehine ngırdalar da bıha gımmat. Kini Üniversitet rektorun İyder Ülağa Solbuybutam Pedagogika İnstitutun tümelin sürünnebitem. Olar eri korona janıttan yedeye sığan bastakı grupalağ inbelit. Nedelağa üstte töktürgen küsteğ aparatınan altalı çağız büyörün saygadar. Olihin emçitlere suak satammat. Devite постоянно келелер хепте профилактически ныр батак бутна да келелер хепте кенен кая кайдахны ден оны самый главный яе бигиттен арас анализтары арас то билес ис турп постоянно температура кылды оны хеп дагам теренлер Bitiren uyaçı 208 tölbağa sülbetçe sıl olurur. Kini kurduk 710 sastırın aspıd 540 tölbağa barıttan anarın terapiyef biraz Sayını Fidulova körür ister. Ota kiniler hem bir hraniçke virilak bolalar. Eti ondan taksabı çöndür. Olihin pastayanlı tabletkalar dahtar beylere eğer. Olun tukaydarın kritik ulardan kayam dozaların könürün beri bit. Ondan balığağa bollağına Сытар балыгага ытык бүтән син по договоренности дием болар, миле эрдеттен планова кепсетен. Эмчиттер келектерин инине эрде телефонан кепсетен, болжаган баран адреска тиеллер, кыржагастар кетеллер агай, бысырыга сыйны Федулова эби эмтери сүрген бердем, агам састактар оны учталлар күннөрүнөн көрөр истер кехитин истинлик агадылатым. Феврония Егорова үрен көтөн улаханлык мактанны. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Джигускай.
Юрий Платонов атынан Сударственный эстрада театрын өркемге салайбыт Василий Филиппов атын үйететен тәлбит солын үйелерге қалырды ден кенегені сүрәқтәділер. Кене үлелер кемегер Саха жының күтін тұппыт үгіс рығыт үйінен тақсы бұтам. Усалдантын түріттәқ Садабыллақ салайачы тұғынан саңа тағарыға бірге үлелебі түйірәмі түйірлен әқтірін ақтықта кейді. Маны барытын редактор Наталия Гнатьева таңан бәшәке біләнінен тағардам. Үйірілі әқтірәңе Василий Филиппов аймақтыра, бір дөйділ әқтіра үйілен әқтірә тенне театр коллектива күттіні ұлла. Игнатьева Наталия Дисовна ген үшөй бай редактор боламын. Кені иілән сағалан бүгін етағысты. Ол кені я болды білден тұрыр. Оға саға, осколатаға саға. Омскайға милицияға, милиция сколатын бітер біт кеме. Оны күтті жан тұн бұ үләті. Отут үш төт сыл бұ эстрада театрын атаға тұрыр бұт кей болады. Оның солта, оғым братым солтата олаққан. Москваға сыл бастың директоры бөтін Россиятағы күріқті мүгін тағардылар. Тұхынчанын салаячы күтті бұтыттан отуд бастыңы финалға ағар бұттарам. Олар істергер Аллара Бәстәғі 2 нөмірді қосқолатын директоры Ольга Калмакова ме бар. Бастығы туру кетәқтен ұпыт болақтарына күріқ 2 шағығыр осқола директордыры проекторын көміскәтілер. Ольга Калмакова мәңі қаңаласы Лұғығар политехнической қайсқала қосқолалар сетемлерін тұғынан кәпсәтәм. Ольга Василевна үрбәс ғыл үйірақ салатығар үләлі әбіт опыттақ. Мантан 9 ғылын директорінен үләлер қамныр. Жүллір сүбә 30 тегер кербет салатшылары үрдік сетегілерінен әғарделән тұран 5 бастыңы супер финалғы ағарда. Бұ соғытақ мен бәем күйім деген ағаппын, потому что бүтін бәем коллективым, Алрависта Кисневерде Асколатын коллектива, қасыры ғылдағы үләтін түбігін кәлеммет ол бұра кәпсәті біттен. Оту тегер кейлін тұра бұд, сақа хередеққа, онына самай шүгейден тұм бүгін самай бәбіт опыт бұтыттан үләхінді біт. Ол опыт бұтын ұжы бұ кәлін түхімәқтәрге тұттан туралыра әмейін тірегіне, онына сүрдәңе қол бұра хөбілән істевіттерден кейім анық сүрегі тағылдар. Учутал күнін көрсе қаз бірде сколаға сетігілі құхуя ятшылары бәлетілілер. Михаил Алексеев атынан үйе білу тәғілі центрнаққа нұтша тылын үйретер. Александра Борисова бір иделіқтіргер үті қолы бұр болар. Сегілі үйе білу тәғі коллегаларым сырдаталылар. Амма лұғыттан түріттәғі Александра Петровна Борисова үйе білу лұғығар 2 тұғынша сетті сыллаққа кәлбіді. Онтан ыла нұтша тылын жұталынан тағарылақтық ісүрағыттан талаған Бірген Михаил Андреевич Алексеев атына лицей интернатқа сетігілі ақты күлілей сылжыр. Кені бұл ана нәхәшедік өреттер, нәхәшедік бұғарар, оғылар күтті ғып сәйтіл бұлар. Тоғыра нәнікер дүйілі ақ бұл ақынан нәстірейші барар. Кені бәді әлбәң қалбақ мероприятияларға күттарына дүйін, World Skills-тарға, конкурс-тарға еген. Онына бәді күрутын сетігілі ақ болар. Онына сетігілі ақ болады ең әрінәуін. Бәйістен 11-із класс күдері оғылырға үйретер, оны тағанан 6-із класс оғылырға салай атшылыр. 16-та сыл тұғары үйеріне атшылары бастауыларынылан кенелер сырдық сығандарынан күнаттанар. Учутал бәйдің едетін тапқыр болғанна, бәйдің едетігер бірін елақ болғанна, кене күрік қайылақ әдегілақ құтылақ болыр. Едетін таптықтақ дияндың. Отыт сылсташтақ сақатылын оны литературатын учутала Татьяна Кириловна, әдер учуталы күхамнилақ үлетін күрі сылджан үрдік сетігілерін қайғыр. Кене әлбәқ оғыны намуқаға сығырын, үрдік сетігіге тағарды деққа, нады, ұхақа әрінері егер болмадық. Учутал әрі бұғытынан болбаққа әйіғас ұл иеті, көні майғылақ сүбәхет, істің доғыр буаларын белгілі ет жоны сәргәті білетілдер. Маңдай кеніне көріп бір олыс көхім нелағы өте тегербірін едақ, кейі күрді көрір болақтына бүдеген кені ұл амарақ иеті, істің жөге, онына әдәдірген ұставник бұғытынан көрібін. Ұраты научный методикалақ, бастың көрдірілердіқ, үйернәтшілерігер бір тәң сылас сығыннақ, білейге ұғыяр әріліғ сірджет. Обасты бұллақ үтіе ұчуытал, иннеке өттігері үйірі қайгетігер қылатын өссі дағыны келілері тұру. Валерия Золотырев, Александр Дамов, Саға телевинеті, үйе білу. Усалданы өркен оғы әбей үйірақ тәхінің кейінің ихінен саңа медиа лаборатория арылына.
Ого аяр толкуйдур жогура сайдарыгар аймнилахты күлэлиригер тухламмы толору качылылах кластер тухнан бири делагым аялмала кутин сырдатар. Аспыт вера жылочи мектенерегер улуска иккес тынығы бұд оғы тәжі студията медиакоммуникацияны сайындарар үйнер көліне аймнилах кластері жембры егінен эндосфера конкурска кайын миллион соқуэда сертификат қағайыны болбыта. Конкурс Сөқар Республикатын үйнер көліне бондатығы бұта ол үбінен абырудуыне лылан. Оғыны алтта қайысқанын сайындарар медиа лаборатория арылында. Саңа халы бұд медиа лаборатория бұтығар оғылар мультик оңырғы өренектері. Онна тележурналистика идетигар бәйлерін қолынан көріктері. Онна тон фотограф, видеограф идетлерігер әме бәйлерін таланырын арыйықтары. Етілләтілер сұрналистиканы бәй блогын ұтыңды, анимацияны бағылығыларығар саңа бұруды ойналары тұханықтыра. Мұты үші бай компьютердер көзілер. Екі камера, бір видео ғынар, бір қатысқалыр. Онна тұқтілерін. Балансы тұта штука. Бұл медиа лаборатория сылықстата құрғуғынан, лағырынан, арас тірәйіндерінен 500-тен ағайығы соқ оғыну қабар сұрыптақ үледеға. Бейтелі студия бұдығар саңы компьютерді, камералар кәлбеттері. Оның тұханымыз бейгі кейінелері санунларыз тоқ бұд. Креативный кластер етілдәтшілері тұрғырымыз сұрықтары сетістендер, легіттер жоғылдағы сұрыналыстар бола сайындандар. Аялмалы көзен Петр Гунов, Сақа телебейденеті, Усалдан. Отын кейін көрікі жұтал күнігер сөпті бәйіндерін аты тұту ас өл жарбан қатынтар еділер. Манына барыта 12 скола, олығығыр әбі өйірақ тәрілтелері қытынылар. Тәрәңі кәлбі Джон Бұрдук менігі сасарағын әтені өйірін әтшілер оңырын тағар бұтмаларын атыластылар. Жыры күнге жұталлары өйірақ салатығыр үлелебіт бәтірәндері ұңыран честәтілер. Оғыды бұрығығығыр, үйірі көті бүгін аскола коллективы, әбі үйірі тәрі-тәрден коллективтары бірағынекті кәлін тұрауыд. Бүгін бүй үшіталар бұт нағыра адылықтары, әғірді тұтоқтары. Оны түгеннен тұғынан тұғбар қақайырын үшіталын, жүкізге қорыт үшіталарын кәлінігір үшітал күнінен әғірді дейді көңілден. Жарбанкағы осколылар астан, коллективтар астаны қалбыттыр. Оны бәйбектен опыт атастыға бар оғылан көрдейді. Леонид Киренский атынан Аматағы лицей оныз қылағын өрін әчті Филипп Толстоухов қыры оғырдағытын пластилині Сергей Нарас оңықтары оңырын сағалабыда. Білген Филипп жарығын сайынларын сиеменінен Джон Бюхун күтан тағарарға қолыныр. Кені бастық үлетін көңіл тұстуға Сахар Республикатын төйләк тренергер Михаил Скрябинге аната. Аматағы лицей оныз қылағын өрін әчті Филипп Толстоухов қыра оғырдағыт тәні пластилині доғыр оңыстон, арас астория геройдарын мультфильм персонаштарын оңырын сағалабыд. Кәннеке Филипп бұталанын сайынларан, есейіттен сөбілір жарығы румсугуян, Джон Серге обрастарын бұй ілі барды оңырын тағарар бол бұд. Сен ұлатым бұрын, бейім, өбілір жылым, бейім Никсайдан еқпен септем бұрын ұжы, бейім жинақтынық. Серьезно, хаян, оңырын сағалаудым. Уже он екучай пластилин тұлыған, оборудование лан, профессиональный стыка тұлыған ен. Бәйім, соғудын беремен оны барыр болбуту. Филипп таланын түріпіттері, бірге түріпіттері білетей көрінлері күйіс көме болалары бет. Обайдары анал скульптурнай тәрелілерін бұлуға талыға, иелі қағыта оңырын тағарар обарастарын сетерсиге, күтуға, барытығары үйлілер. Обайдар бұт ағалалар кәлелері, нарпластилин ағалалар. Аны біле мағынарға зақасты бұт, мағынар бұна соғыру зақастаныр ұлаттаралар өйт. Некінан тоқ пар инструментінің, тоқ надатын, біле оғасайдар ғарген, бәйбіт поддержкалы бұт. Филипп бастақы ұлыған үлетін көңіл тұстуға Сақар Республикатын өтуелік тренері Михаил Скрябинға анабыд. Скульптор обарағын бастан пластилинынан, кәлін кепке цемен күтін бүй соңырын тағар бұд. Бұл әне сүрбе бір ғылақы бастан күрі копиятын оңыр бұдым. Күрі айық оны сүрбе 3 сантиметр ұлыған күн оңыр бұдым. Қартысқаттын әрбілі жинақты көрбетіқке. Атак келе ғырып бұд, тавар ұстары, чүгіз жонны рейінсін,
Мы гынырь өттеттіре. Бүгіннерге Филипп бүйуғын сетерен, краскалан, бүтерер бағалақ. Эдер скульптор Никитин Бұжарығын өссе сайынларан, аян тұтан Джон Сәрге бігеребілін ұла тұрдын. Лия Яковлева, Илья Лыткин, сахатели бейдіне әйті амма. Чурапчытағы радас оғы жоғырын сайынларар кейін ұлыстағы солғы күтал суы болуытын инспекциятын күтта безапасны колесо ден велосипедінан сылжар оғылырғына лақ күрағы тәрен ұтта. Күрәк қайдағы аспытын беге ұстар бөлі құпет білісті. Чурапчы лоғын радас оғы жоғырын сайынларар кейіне елен сағылан безапасны колесо күрәк Александр Федотов атынан спор комплекска үрдік тағымнақты кызылына. Манна хоптоғы негелегіттен ике хаманда сылан мұңыдай негелектеріттен Иван Михайлович Павлов атынан чурапчы тосқолатыттан, онна Дмитрий Петрович Коркин атынан чурапчыдағы республиканскай оғы спортивный интернат осқолатыттан бидде хаманда барыта он ағыс оғы келен бұ күрәкқа кытынна. Күрәкпет төрт этабынан барда округдік маңнайгынан солка сырақтақ болу правила дорожного движения тест ұтылынна. Онтон оказание первой помощи маңнайгы соғыл көмені ұтыға ден әме тест берілінна. Үйіс этабынан арас төрт қайызғалақ мәйдері туыран білісіметінен бары. Онна төрдіс этапыт болуына эстафета болла. Күрәк биттен бир эрегестәк төһмәктәрнән беттең ахнахтык барда. Ол түмегәр бастың белемне аңкördөрән мугудай ортос котын командада мугутур койлагдан дагыста. Оны хаз биддиләре солгы куттал соң булудын инспекция турор бут велосипедтарына наградаланылар. Би бир күн белемне мипет атан каяк бүтән ханамадак бут. Ата каягәр лакка бит. Аны күрәктәге правила дорожного движения үрәтәргә билергә чинчерге шөйдәнү. Маннык терәһин камсы гыры турон инене улуска хазда төгөл ытылдан турардах. Оны бартын көгөлөтчинен улустагы солго куттал соог болуудун инспекцияда болар. Бүгүнгү бу безопасное колесо ден терәһимет опсай сүрүн сыла сорога солго сарахта болууну профилактикалаган оголорго ПДД-ны үйрөтөлөр билерлерге мотивация курдук болар. Бүгүн биеха алта команда сүрдө очургайдык кытына маннык терәһиндер өссө сылай болаллары болар ден багасана алахпын. Бу курдук чурапчы лугар үрәх тәлтәләре издела отделын үләһиттерин кытта ыксы сетимне агүләне өссе дә ытар кең бланнахтар. Анна Сменова, Аман Винокуров, Саха телевидениеде чурапчы. Манан саха сирен информационы бири сүрүн тахартын түмүктүбүн атеңге болун көрсүк кадири.